Өте күннен эфирге салынар студия Любовь Гоголева. Аэропорттар балағалары саңардылылар. Кетігінші сүрбет түйет сылла Қадерия Республика 9 аэропортығар көтер түйер балағалары топсырықтыра. Бүгінгі күнге түйет балаға селеге сетен турар, жақұскай ғауынан еріңгілік қоракқа ремен қылғас болжық қоңы ғолдан өліға кейділер, етен нәжіген өліғме балағалары білімнер. Бүлі магистральны инфраструктура бір келім бұланығар олы ғоран барар, білеген мирнеге үст түйінші кәрінге ғуннақ саңа балаға әрі вакзал тұтуллалар, Нюрбаға Черскеге өлі барар. Әхіл бұланынан полярны онына ұс неран еліктерігер өрімен сағаланыя. Жокуска юрахка халаргар саңа жыллағы бұрағынегі туыра кейті соқтыр ерге көңіл берділер. Кора жалтата бару юрах тәлтелергер, олар орталарғар ұхуянларға, сколларға эпидемиологическай тұругу көрін саңа жыллағы бұрағынегі ғытарға көңілдейді. Кластары бөліқтіру қолбан уапсай тәрәхіні ұйты маны қабабулылар, етенне түріпіттері тастан қартысқаға түйерер оңнюны ұйтар, тұстақ үләйттері келлері соқтақтар, етекенеттен растағын үлетін ұйталлара бұл күчулақ. Жоғын кейі атынжы Кускайға өйтеттілер. Кейін қораты үйіс нөмірді ғос қолатын тәлгеғетігер милисия қапытана Владислав Фелькер ғанамыд өйдөбіннік досқанар ұйдылар. Бұ тәрәхіне аға дойду жару ұйдарын күнігер тұхайын үзжелі министер істіветін үліхеттірі көғіләнтір ұйдылар. Өйдөбіннік білейіне үлік әмегер қомылтылоқты Бүгін 6 дне 9 күні бар Российской Федерация геройдарын күні. Ол тегер беге бүгін бұ үз нөмірді ортос қолатығыр Жокуска қорат мемориальный дәскәрияны әрәбет. Беге келега өт Фелькер Владислав Владимирович атынан кіне бәдін өтіктейін Көмішкен Северо-Кавказский регионыңа қомылтылақтық соқ бұл бұта. Ол кені атыдың аттатан бүгін мемориальный дәскәрияны әрәбет. Кейін қораттас көстетін тұпсырығы өлі барар. Ол құрдық бұйыл намно талай көл әркені тұпсырылан тұрар. Итені Жокускайға тұғынша терген ден бұры екілі ғоран жоғыз әпшестіне егелердер ехтірі. Маныға бағалақ энтузиастар блогердар көмеғі кәлелілер Холобра блогер Петр Андреев қорат көстетін тұпсырығы бәйетін әдетін келдерді. Онны қоракқа бар ұ каналларын кенеттен судналар сырыларын ұлықтуққа сөптен исқоғынноқ. Білген бөйті ұлыққа кейден сөптеғын үретелілер. Қачыстывалақ онына құттала соқ соллар федеральны программанан ұтық көл байыға ұлы ұстығымнақ сол оңғылылан бастығы түйімеға түміктенне. Таатта автодор тәрілті бұлырыңғыттан сағалан 7 километр солыры мөннәді. Участық начальнигінан байыға чаты Жоус Мандаров ананан бер туыстық сірге үгіс үлені көрістілер. Бұ әркенге солғы құтар бору ұлар табғыстақ Сыналары трактор рыллан, қасты әме қонын тиелдерден олық тоқтыр кепсейлер. Сол олық құрықты мұра, оның тейі тағы үліте сұйдам сұйыра, негелек экономическай сайдыдығар әме түхі күз болуға. Білі ұлығын баппағайын негелегер кейін ететер сетемге қолбұр үлі сүйіз бірген толбата. Ол күрдік бұ негелекке олық тоқтыр састарын тұқары оғы қоттың келелер. Сүйірбалта жиыға сылас керек тәғіттен бес ғылға бөлі бұтарда сегіле келер сұжатта месен. Зинаида Дечковская дейтін күнге үсті оттор, күхін ұстата үз сұрға мас бүтер. Хұнуға жәлі ақтыр өрсіллақ кетехилері бұйыл келен жә туалар күққа келбететтен өр бүттері да қочуылынай күмтаты күй батыттан әмие кейін сетімге қолбамматулар. Бұйыл бейге қарелақ түрбе бапағайына елеген олық тоқтыры ғар атапылейіне тарды бұттары оны күхін сөз бірген кейдеден әддеттен әтен өрді бүттері оны Бейі оты үйері еттақ бүті бұтықары кәтәхіммет. Білген болағаны күйен қолбонан, дейі ғаттардың ламбаран, қателінай күй батынан дейі, тас өттіттен қолбонмақ қолыру. Баппағайлар састырын тұқары оқуғыттың кәлбет болақтарына бұйыл негелеге сүйіз бұрығын кейін сетемге қол бұрдуы үлі баран тұрар. Ол күрдік қалбыт сүйірбі алтта жияға сылас керекте әғіттен 5 ғыл олы егер Зинаида Егоровна бұйыл әме оқуғы еннегер қыстыр болылар. Сүйіз бұрығын тіпіліне әкелдер еқпеттен үлі ұйтамыт ұлыстан дивиден қачытыттан ламыт магистрал тұрбататардан қолбауты бұт. Енне бұламыт
Хюрбалтыгал хобонохтагатя. Оно билигин кайелне кайбатынан энген дейіндер сүйбе бирил холбонны. Өссе бес ылбыт холбонору, аны көген холбонору болу. Ол холбоноругар кателіне, нәхелекке бар кателіне, или улхан күйірден бері қынады, или бейхан кателіне тұту қынады. Ден боп бұрыс тұрды. Ити вескебит балахынне бұхарылларыгар, олықтоқ жағалта үлені ұытар, онтан желі ақтар, аны күхін кейін сетімге қолбонлар бұдден бағала ақтар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Джакускайдағы медицина колледжігар демография национальный бұрайығынан бұйылғыттан жарықтақ болуға көмілігі федеральный бұрайығы лұқтулар. Ол күрді кеті бұрайыққа терағырен, нелене сұрақ арыңатығар босқа үйреғы тәрелілер, ұстудионлар медицина онна социальный қаралыта, эстетическай косметология, лабораторный онна медицина анализа салалар көрінелілер. Білігін ұстудионлар World Skills білігіннерер эксаменін тұттараллар, эксперттер, үгес болбут экзаменнағар, маннық көрің тұрғыту, орды күчуге кейі мастерстывата тұта қараққа көстерден ұйылар. Бұ бұрайы кейтінен түйсіз кейі өрақтенне. Он набирает компетенции медицинский и социальный уход, эстетическая косметология, лабораторный медицинский анализ. В основном так эстетическая косметология, биеха, юринехтарин сеп, любой диплом нах, любой, ну, он на самый крата минимальное образование боллар аттестат. Он там медицинский социальный уход, сестринское дело, один программа обязательно из медобразования лах, дипломных рекалинюрених театр. Он там бир компетенция, лабораторный медицинский анализ, обязательно дипломная лабораторная диагностика, один болалар. Бигаха в основном медицинский социальный уход калинюренер. Жарой ия Италина Максима 14 соғатыр күн сирен көрдірді. Саңа тарайбит күшаны Милана ден сүрақты әбіттер. Улахан жекерген ағыс уол алта күс оғылырды оқ, мантан аға састақтара сүрбек келек қырычанлара бір састақады. Айталина Сергей Максимовтар усалдан сырды ағаролық сөйін олырылыр, жекерген етет түгер бейті көрюлі қол күрдің қыры састақ оғылыр ұяңы сылчыбаттар. Ие ға ететі бастың қолыбыр болар ден әделлер. Әлбәқ оғылық ие сарсын, балығаттан тақсырын көхіте көйтер. Би семья бытыр, он тогда стал кетейляк, ёлб хамед, байбут ёлб, оголор бу полалар. Кой ту хокс полама биттер, сохи буттараха, хорок хороктар, ахсандар ну нэхмаран, сохи я наитолдар, мама би якас полоти, дебитиене. Чуравчылығын Иван Егорович Федосеев доса атын сүгәрі дерін ортоскоты бұйыл түріттемді сүз сыллағы бүліін білетір. Ол чәрчетінен ұлысқа рас үлелер ұтылалар сегілі ұстар бөліқпет сюжетін көрін. Иван Егорович Федосеев доса ұлу поэт прозаик атын сүгер Чуравчылығын дерін агроскоты бұйыл сүз сыллағы үбілуін толла. Бұ үрілі әңе манна үйірімет выпускниктар үлелебіт учуталар директордар агросколаны төріттебіт онна салаян үлелеті салжар ытықтанар жон республикаттан кәлелер. Бұ сақа әрігер аманнайгі агроскола. Кене терілдейте дейін оғылыры үйдеға ұйыры тағынан кенелер бейлін түрәбі дөйділері бар. Үйерінен, үйінен сайдан үләйет болан түрәбі дөйділерін сайдетігер күйіске үләлер күйіқтақ, бейлерін қағайстысын тұппыт, жонлар болу ұқтақтар дейін әйді бүлге тірілі біте. Асколаға күн бүгін сүйсетті о нағыс үйеріне әчет 4-6 чуталы үйерек білі артығын ариялылар. Ағры қайыз қатынылынан күйіске үлілігін кәлілер. Ол күрдік бизнес инкубатор тәрейен, автодиела, истени, животноводство. Онтан да атын көріңінерге оғылыру ұйалылар. Федеральный граны Милан Туравыт, президенсе граны Ману Улана, Министерство помощи политики, нюнге 2 миллиона тақсалах граны Лан Туравыт, Ману Улана, бейе сынтай тарақтырылан, мотоцикл ылан оны оборудование ылыбыт. Өрсаларга беренилекти күлелебит учуталларга үлеттерге мақтал суруктары нагарадалары туттардылар. Бараларын ханделемете бу хүсәлла өргөддө юбилей бутнан оны тәхикә дөшөтүгү багыры мете дөшөтүгүл маннык түмшүлек болун. Эге түмшүлек булла ханатта бихи хаддан яхпет нехлекке бары биле бик уддын оттун бу тасалны ителтелер хайдылах бухтырынатын нехлек хайдыта булна ди. Оны те лозунгунан үлеп хамнаспын ытавыт
онотто барыгытыгар чеген четбик дуруубыйны багарабын этеңе улуккайын. Бугурдук аскола сыллата бейтин ситиилеринен үтүү холобур болон ого бары өтүнөн дегеттер сатабылларын сайындарарга жолугар. Яна Сидалищева, Анна Семенова, Сахат Левинета, Чурапчы. Петр Авакумов атынан Горнойдагы кийнемит библиотекага куяр сезиминен саңа кинигени сүрөктөйтүлөр. Ол курдук сурналысы Игорь Лукин үлеттин сырдатар Улахан Хомурунюк кини үлете саха фольклоргар Улахан Солталагын билететилер. Михаил Мордовской салгыр. Народ тылын усурун аэмнеситин уэтитиге Платон Оюнускан бахлыктах. Тыхынче 930-тагы сылттан чинчер үлене ыппыттара. Отчолорга бара хуга унага саастах Игорь Лукин. Тыхынче 930-тагы сылттан. Тыхынче 905-1 сылга диэри учиталдыр үлетин быйгар. Горнай, Хангалас, Чурапчалок тақтырыттан, Хэтталон кону. Сүрбөйіс нұру тұрыларын, аға сүйхүйәннері, нұмақтыру. Хэтта шабырқағы. Барыста төрді хэтта материалы. Бәйтен илетінен сұрыққа тихен. Тыл оны культура научный институтугар тұттар бұд. Гуманник корреспондент собирательдер ден сахасирин бары оруюндаргар обсайты сылларга 6-10 чеки юрилабидибит. Бу тыл институтун Платон Севиша юмушкай түріктен. Гуманник сахасиригар олорор народ талан нахтарын бири репертуардарын таларга ген сорук тұруырынан ол курдук үлэхеттери, учуталлары, отчатогу үрэхтэхтери, учуталлары Вне штатной улегет к нам нар, он ну комитет бетеребит. Ол он ну биркиттен бо хангластан туриттех, лучин Игорь Горевич тюммит жагурдиан псевдонимнан, кине бо муньюбот материалдара бо тагстадар. Игорь лучин тюммит жагур, кине гете Россия наукаларын академиятен, сибирде асалатын гуманитарны чинчии, он ну кодуга гая хаксандах, но ротта проблемаларын институтун горнай, он ну хангласт улустарын үбелэхнернен. Бу материалы Игорь Егорович аймактара күйха Илбов Егоровна сүйрөн көтөн кини бу хаңаласыкка мына бу гуманитарный институт үлеттерин кытта холбан таһар бүтө сүрдак керек сабиллак макталлак кини комуйбут кепсеннерин Оны да сәхендерін намақтыруын бардың де бігі бұ кінігі аға керірге бәчәтке білімін әбіп біт. Оны да бәбіттан бір істіннік бардың ағаған дойды тұхына, деген хұр еребетсір дойды тұхына бір бәті болчу деген боларын бұхытынан. Оны да мен ол кәпсендерін білетті көр бітім. Кінігі сақат өрет культурасын өрізәтшілерігер. Ол күрді фолклористарға, этнографтарға, культуралықтарға, искусствоведтарға, Оны сақан ұрғытын фольклорын, интересі дәтшілерге ананына. Михаил Дускай Михута, Иван Слепсоп, Бәрдегестәк, Горнай. Соның мұдетін нек?